You buy soap. You buy soap. Itong naka... Flower garden. Hindi mo kita isa sa gawa. Mula. Okay, 1, 2, 3. Taglang ko dyan. Babawaan Naluto na siya.
Kasi daw dito. Kasi magkaroon sa kasi ng taon.
Di, balik ko lang naman. Reverse ah. Tapos reverse. Ah. Din yung dapat. Ah, sige. Straight mo. Pero ng tawas gilid ah, mas mulot ah. Okay na? Okay na? Okay na. Ang kamay pa. I-straight mo para papadre. Yung... Mas kamay. Sapa. Mamindin din. Layo. Misalnya mak mau talang talo papa dirigin itu. Muna kan. Muna.
1, 2, 3. At kami ay manlalaba.
Okay na tayo. Sa lilo to yan. Oyster. At Salt Spring. Dito tatay. Ipot si tatay takaw daw na. Father-in-law ko. Diretso My tayo. father-in-law. That's a big oyster. Kamot. Ta? Ta? Reverse ah. Push reverse. Ah. Din yung dasok. Ah, sige. Straight mo. Sabi na tawas gilid ha, pag sumagot ka. Okay na? Okay na. Ang kamay mo. I-straight mo para papadre. Yun. Mas kamay. Saba. Mamindin din.
Pwede Dire ka ma-park ha? Hindi kami alam. May alam yan ano? Tama na tayo. One, two, three. Pa. Salt spring. Tatay. Ipon si tatay, takaw daw na. Paano itlog ko?